Kardom donmarli, neli puthot vangthulo neli channel Karbi Teach 2.0 along. Lasi non neli video paklang ponji pu abangke, hem hini lun pen emethang mobile pen kosonsi current bill mate electric bill tumi ma pusi neli paklang ponji pu. Lasi video start te aphrang aphrang nanglitum neli channel non kelang bom alongsi akimi lang pulote nanglitum please pen subscribe tha. Lapen subscribe det pen aphi la bell arjan dui dak ta ber-ik det tha. Lalo pulote mo neli next video le upload seta nanglitum mobile along nangli rok-ji aphan. Lasi non nanglitum intro lang ponnon, intro abang asap sap paklang ponpo neli. Lasi intro paklang det te kosonson ma la nanglitum video along thek pon longpo. Lasi video skip kepin pen nanglitum lang-iknon. Aphrangsi nanglitum mobile along do-i Chrome browser sitame, Google browser sitame. Lasi neli abang dak Chrome browser si use lo. Chrome browser do pulote Chrome browser pen le dam-iknon. Lapen det aphi nanglitum athengno search or type web address pu do-i. Ladak le nanglitum ber-iknon, ber ladak tokdam-iknon. APDCL lahai la tok-iknon. Neli laso a-link description along pidetpo. La tokdam det pen aphi, lason tok det pen aphi lapu thai arjan do-i, thai arjan along ber-iknon. Dak ber det pen aphi nanglitum official dak website nangklangpo lason, Assam Power Distribution Company Limited. Lasi dak do pay electric bill, mate recharge prepaid, lapen apply new connection, lahai hui dak ketok do. Lasi nelitum abang non electric bill si pay apot, ketui apot, lasi pay electric bill along ber-iknon. Dak ber det pen aphi nanglitum consumer number do-i, bill akagos nanglele dak consumer number pu tok do-i, dak ber-iknon. 12 digit an dak do. Lapen lapu thai arjan along ber-iknon. Ber-ik det pen dak details amen haihui a-date nangcheklang thaipo, komantu a-date, ko-an ma tangka. Lasi non nanglitum dak mobile number ber-iknon. Neli dak mobile number ber-iklo. Mobile number ber-ik det pen aphi nanglitum la pay now pu along ber-iknon. Pay now ber-ik det aphi processing payment request lason dopo, nanglitum nahok aber bedet si melo. Anpar ke dak quick pay, mane credit card, debit card, ATM pin, internet banking, wallet cash, lapen UPI. Lasi ATM pen pulote dak ATM along bernon, neli dak UPI, mane Paytm UPI pensi, ID pensi neli dak payment paklang ponpo, pipo. UPI along berdet aphi nanglitum make payment pu along ber-iknon. Dak berdet pen aphi ingkong chenon, nanglitum along QR code ta do-i, nanglitum direct mobile pen scanning ra direct pay phit ta melo. Paytm, Google Pay pen la QR code lo. Neli dak UPI ID cheber-iklo. Lasi berdet pen aphi make payment along ber-iknon. Make payment along berdet aphi nanglitum a-mobile along notification nanglepo, Paytm pen pu seta, PhonePe along seta. Apar dak minute nangklang, dak laso 5 minutes an nanghong-i latum. Lasi neli along dak notification nangle alo Assam Power Bill Desk pen ya request. Non neli dak ber-ikpo. Dak ber-ikdet pen direct Paytm along nangpon-iklo neliphan. Lapen dak nanglitum pay-iknon. Paydet pen nanglitum dak pin number haihui chipinon. Lapen paydet aphi dak nanglitum along slip do-i, bill slip, laso bill pen nanglitum screenshot mate print out kori detnon. Lalo pulote chokpo. Nanchotlo. Lasi la video nanglitum non la video along thekpon longpo, mane koson ma kipi nangji, current bill kosonsi kitu nangji ma, kosonsi pay kori nangji ma, lahaihui nanglitum thekpon longpo tame, thekpon longpo tahailo. Lasi laso video jongsi langmesen pulote nanglitum please pen share tha, lapen like, comment lahaihui ta tingne rinon. Lapen laso video kelang pen jongsi nanglitum thekthe pulote neliphan arjunon comment along, neli comment along sitame nang reply dunpo, lapen hadak description along ta neli WhatsApp haihui ta a-number ta do thailo dak, lasi Hadak le nanghumri ik tame lo. Lasi pini avideo abangke la-anchot lo. Lasi dome thakme, kardom.